ГӀабдулхӀамид афандияс абулеб букӀун буго, Инхоса муфти кӀудиясул дедушка вуго, устарлъун вукӀарав чиги вуго, гъос абулеб букӀун буго: «Я Аллагь, дила, балагьалде тӀаде риччан сабру гьабизе тӀамичӀогон, балагьалде тӀаде риччан сабру гьабизе тӀамичӀогон, нигӀматалде кьун шукру гьабизе тӀаме, Аллагьила». ГьечӀищха лъир? НигӀматалде кьун шукру гьабизе тӀамейила. Шукру гьабичӀони, гъоб нигӀматги нахъе унелъул. Бихьулеб гъода цадахъ гъоб шукруги. Гьелъ нилъецаги гъодин гьарилаха. Нилъее Аллагьас кьеги гӀумруги, сахлъиги, иманги кьеги нилъее гӀибадатги гьабизе. ГӀибадат именно машгидал жаниб вукӀун, цохӀо как бай гуро, цохӀо гьелда къокълъи гуро гӀибадат. ГӀибадат буго, дуца цо чияс лъикӀлъи гьабуни, гьебги гӀибадат буго. Дуца дурго лъималазе, хъизаналъе хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабуни, гьебги гӀибадат буго. Дуца цо чиясе лъикӀаб рагӀи абуни, гьебги гӀибадат буго. ЦохӀо именно машгидал жаниб вачӀун, рузманги бан, щуяб какги бан, цохӀо гьелда къокълъи гурелъул гӀибадат. Гьеб кинабго жо буго гӀибадат. Дудасан гӀадамазе пайда букӀин, мун кинабго гӀадамазе кумек гьабулев, пайда бугев чи ун, гьеб буго гӀибадат. ЦохӀо гьаниб машгидал жаниб къокълъулеб гуро гъоб. Гъоб гъодин къокълъулеб букӀарабани, нилъее аварагасул суннат гьадинаб жо буго. Гьадинаб лъикӀлъи гьабун гьалъул суннат, гъодин суннат букӀунароан. Нилъеда абулаан, цохӀо машгидал жанив вукӀа, хамун дуе гӀибадат гьабизе къваригӀун батани. Гьедин абичӀелъул гӀадамасги. Гьелъ цинги гъолда къокълъулеб гуро гӀибадат.